learning champions, welcome to NCERT Learning World. In this video, we will be going to do keywords, question answers, exercises and notes of chapter 3 of science, fiber to fabric. So first, keywords. First keyword, cotton wool, a soft fabric which can be obtained from cotton plant. कॉटन वूल एक सॉफ्ट फैब्रिक है जो कॉटन प्लांट से ऑब्टेन होता है. फैब्रिक, a material made from yarns which in turn are made from fibers. फैब्रिक एक मटेरियल है जो यार्न से बनता है और वो यार्न फाइबर से बनती है. फाइबर, very thin strands which form yarns. Knitting, a process of arranging only one yarn to make fabric. निटिंग एक प्रोसेस है सिर्फ और सिर्फ एक यार्न से फैब्रिक बनाने का. स्पिनिंग, द प्रोसेस ऑफ मेकिंग यार्न फ्रॉम फाइबर इज कॉल्ड स्पिनिंग. फाइबर से यार्न बनाने के प्रोसेस को स्पिनिंग कहते हैं. वीविंग, द प्रोसेस ऑफ अरेंजिंग टू सेट्स ऑफ यार्न टुगेदर टू मेक अ फैब्रिक इज कॉल्ड वीविंग. यार्न, अ मटेरियल दैट इज यूज्ड टू मेक अ फैब्रिक इज कॉल्ड यार्न. Exercises. First, classify the following fibers as natural or synthetic. And options are nylon, wool, cotton, silk, polyester and jute. Answer: natural fiber wool, cotton, jute and silk, and synthetic fiber nylon and polyester. Second, state whether the following statements are true or false. First, yarn is made from fibers. True. yarn फाइबर से बनती है. True. B, spinning is a process of making fiber. False. स्पिनिंग फाइबर बनाने का एक प्रोसेस नहीं है बल्कि स्पिनिंग यार्न बनाने का प्रोसेस है. जूट, जूट इज द आउटर कवरिंग ऑफ कोकोनट. फॉल्स. अब कोकोनट की आउटर कवरिंग को कॉइल कहते हैं. डी, प्रोसेस ऑफ रिमूविंग सीड्स फ्रॉम कॉटन इज कॉल्ड गिनिंग. True. Weaving of yarn make a piece of fabric. True. Silk fiber is obtained from the stem of a plant. False. Silk fiber एक cocoon से obtain होती है. जी, polyester is a natural fiber. False. Polyester एक synthetic fiber है. 3. Fill in the blanks. A, plant fibers are obtained from dash and dash. Answer are jute and cotton. B, animal fibers are dash and dash. Answer are wool and silk. Fourth, from which parts of the plant cotton and jute are obtained? Answer, cotton from jute from fruit of cotton plant, jute from stem of jute plant. 5. Name 2 items that are made from coconut fiber. Answer, ropes and baskets. 6. Explain the process of making yarn from fibers. Answer, 1. Fibers can be converted into yarn by spinning. 2. Fibers are separated from the plants and then combined to form yarn. फाइबर yarn के अंदर स्पिनिंग से भी कन्वर्ट हो सकती हैं या फिर वो कॉटन प्लांट की तरह अपने प्लांट से सेपरेट होकर कंबाइन करके उन्हें यार्न बना सकते हैं. नो, फ्रॉम वेयर आर द फॉलोइंग ऑब्टेन्ड? फर्स्ट, वूल फ्रॉम द फ्लीस एंड सिल्क फ्रॉम द cocoon. सेकेंड, what are synthetic fibers? Answer, fibers which are made from chemicals. 3. Answer some simple questions about cotton. First, which soil is required for their farming? Answer, black soil. Second, which climate is required for their farming? Warm climate. Fruit of cotton plant are known as cotton balls. For fruit for main states where cotton is grown. Answer, Gujarat, Maharashtra, Andhra Pradesh and Haryana. 5. Near which river it is grown? Answer, river Ganga. What is ginning? Answer, separation of fibers from the seeds of cotton by combing is known as ginning. 5th, answer some simple questions about jute. First,
In which season it is cultivated? Answer, rainy season. Second, at which stage it is normally harvested? Answer, flowering stage. Third, in India, jute is mainly grown in which states? Answer, West Bengal, Bihar and Assam. Say, how is jute obtained from the stem of jute plant? Answer, stems are immersed in water for a few days and when they rot, the fiber is separated. स्टेम वाटर के अंदर इमर्स करके रखी जाती हैं कुछ दिनों तक और फिर जब वो गल जाती हैं तो उनसे फाइबर निकाल लिया जाता है. 7. नेम 2 हैंड स्पिंडल. आंसर, टकली एंड चरखा. 8. हु पॉपुलराइज्ड चरखा? आंसर, महात्मा गांधी. नेम 2 टाइप्स ऑफ लूम. फर्स्ट, हैंडलूम. सेकेंड, पावर लूम. 10. In ancient Egypt, cotton and flax were cultivated near which river? Answer, River Nile. 11. What is the outer covering of coconut known as? Answer, coir. And guys, if you like this video, then please hit the subscribe button and hit the bell icon.